masih dalam suasana lebaran. Ya Allah, terima kasih banyak buat teman-teman yang udah support channel Nizar Motovlog sampai 60k hari ini. Semoga kalian sehat selalu ya. Tunggu giveaway dari kita. 1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Kita udah sampai ke Bumen. Tadi gua nggak banyak record karena jalurnya rusak banget, banyak lubang dan busnya juga ngeri-ngeri banget. Tuh kan, ngeri banget jalurnya. Harus hati-hati ya buat teman-teman yang gas jalur Kebumen Banyumas, karena untuk treknya sendiri jalurnya nggak begitu rata, halus tapi bergelombang dia. Apalagi aspalnya ini, aduh banyak banget lubang tuh kan, jadi harus bener-bener waspada banget. Mobil busnya juga bawanya bisa dibilang arogan semua ini. Tadi banyak banget tapi nggak gua record karena tadi malas banget record karena jalurnya rusak. Kita juga bawanya juga ngejar waktu. Jangan lupa berdoa ya di setiap perjalanan. Nanti doa naik kendaraannya ditulis di kolom komentar biar teman-teman bisa hafal ya. Semoga Allah selamatkan kita di perjalanan atau dalam kegiatan apapun ya, apalagi dalam berkendara. Pulang pergi selamat, amin. Jalurnya bener-bener enak banget. Oh, Allahu Akbar. Wow. Oh, tak kira ke kanan, ternyata ke kiri, men. Allahu Akbar. Kalau ini mati berarti baterainya habis ya, karena ini udah bener-bener habis baterainya.
belakangnya Imam biar buat nembakin lampu ke depan. Aduh ya Allah, kena lubang. Salah jalur ternyata kita. Mam, foto nih kayaknya Mam. Dan kita nyasar ini. Nyasar sejauh 10 km men. Jadi kita putar balik lagi nih. Aduh, habislah bensin kalau gini. Aduh. Tadi kita udah lewat sini, kita lewat sini lagi deh. Karena kadang map itu suka ngerjain ya. Tadi udah dikasih patokan, cuman kita kelewat kayaknya. Oke, vlognya gua akhiri di sini dulu ya. Kalau ada salah kata, mohon maaf lahir dan batin. Mumpung masih dalam suasana lebaran. Ya Allah, terima kasih banyak buat teman-teman yang udah support channel Nizar Motovlog sampai 60k hari ini. Semoga kalian sehat selalu ya. Tunggu giveaway dari kita, karena biasanya giveaway gue hanya lewat Instagram. Untuk kali ini gue bakal giveaway-nya lewat YouTube. Jadi tunggu aja giveaway-nya ya. Kok close di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.